Ngokomsebenzi endiwunikiweyo oba ndiqale ngoxoliswa. Ngoku ndilapha eMonti, ndivile uba uhlala kwalapha eMonti, so ndizofunana naye ndiqale ngayo. Ya, njengoba besithethile mos, funeke senze something ezothi ilewezi ilinke naye abe sengxakini. Lapho ke ngoku sizombamba khona, sichaze neendaba zakhe. Mamela, uqhuba nje kwamsebenzi lo, yonke ninyenye siyoyibona kwixesha. Hayi, sophinde sithethe sisi. Sure. Ethe usuku lesingaphi ngoku? Ngathi belitheki nawe. Wena nam ndiyambuza uthini kodwa lisuku lesingaphi sihleli apha? Oko sigadene nabantwana. Nandidikiwe mna kugadana nabantwana. Kutheni angade afowune usisi ade asixelele uba indlela eya phambili ithini? Hayi, ndizowuhamba. Uthethelele kangonyama wena. Ndizowuhamba okusalayo. Eyoba lusuku lwesingaphi silapha anamsebenzi waloo nto. Umsebenzi wethu esasiwuphiwe sawuxelelwa mnye, eyoba sigade apha. Oh, enye into, wena ufuna uhamba, thatha ezi mpundwana zakho zincinci mntase, sithende sijonge phambili, uphume. Ndiyayiqonda unyolukele imali, uyayazi seyingumhla wokuba sirhaye. Ngophuma kwakho andinangxaki mna, yonke imali yakho iyadabulisha. Andiyazi lo sebesebe ufaka kulo ungungonyama. Ungonyama usewabukhali ngoku, yonke into ayithethayo uyayikholelwa. Enye into mna endicaphukisayo, abantwana akusekho nokutya ngoba abantwana bayalamba. Uthi mabatye ntoni abantwana, Thera? Thera? Batye ntoni? Batye ntoni, Thera? Bayagula abantu okokuqala xa ubajongile. Bebekhe baza kuwe okanye kuwe noma bathi abantwana bafuna ukutya. Thetha uba umboni lowa uyagodola, lo uyakhohlela ngapha. Ukhohlela phi? Baya-acta, abakho nto yokukhohlela. Aba bazama nje ngamaqhinga abo. Sibabambe kangaphi aba bezama ukweqa apha? Anicingi kona. So yoba nawo umfanywa zezi nto zindala ento ezi. Hayi, Sele Thera, qha. awuyazi indlala. Noba ufuna kube khona izinto. Hayi, ndincamile, Thera. Nomsa, idebe ithi into kaCoki. Coki ndithanda mfana wangoxaba akazukwazi ukuzaka kezi. Yho, umama ke yoke na, kuze beme basifika selapha thina, ndibazi uba kuthini ngekafiki. Umama mandimfowunele. Hayi bo. And then ufuna ntoni wena? Nozuko, thetha nawe. Ndandingatsho ngoba ndifuna ukubona apha. Ndandithe phuma uphele kule ndlu. And ndandivile futhi into yoba uthini uzile wazokuthatha. Andiyazi ngoku usayifunayo apha. Khona uphi uxolelwa nocoke? Make mna mama ndikuxelele uba uphi uxolelwa. Uxolelwa after everything that happened in this house. She decided that she's not going to live here. Into ongayaziyo ke nake ezumzali. Xolelwa yahlalisana, kasahlali apha. Coki ke yena ke thi akazi kuza apha kodwa uzofeyisana nobuso bakho, uyawuthetha izinto ebengamelanga uba uyazithetha. Wo, eshe. Loo nto ke inoba phofu kuyacaca into yoba nidibene ngapha njengoba nigcwele apha nje. Mama, sicela uthetha nawe. Mamo! Yho, ithini into ke wena uZuko kasiphendula umama? Nina bathatha isigqibo sokuza apha. Xhomekeke kuni uba nithini. Ithini into? Hlala nixube niyambuza okanye? Wandithi ntwanya ngamehlo. Kho nto ofuna uyithetha? Thetha! Kho nto ufuna uyithetha? Or undijonge nje? Hayi bo, mama. Yintoni ngoku waphuma sowushawuthisa? Ndicima kaloku mna ngoku uzawufika sowuthetha kakuhle. UNozuko njengoba ezile apha. Uze for uba ezifuna uthetha into nawe. Uba uyaqhubekeka uthetha naye kanjalo uyamshawuta, zininzi izinto eziza kwenzeka apha kule ndlu. Mamela, akho nto ndifuna uyithetha nawe naboniswa. Vala umlomo wakho. Thetha. Oh, mama. Ndiyava kuthiwa singobantwana bakho notata engutata wethu. Kwenzeka ntoni? Wena mmenemene ndini. Yintoni endiva apha? Mama, Yintoni endiva apha? Mmenemene ndini. Mama, uyathetha. Uhunduzela apha. Impahla zimhlophe. Mama, Zoxelela abantwana izinto apha. Mama, ilula le nto uyasixelela. Yile nto ndandithanda ukubona wena kule ndlu. Mama! Engatsho umbulele apha. Mama! Elimmenemene. Boniswa! Boniswa! Mama, cofanele ambulensi, mama. Boniswa, mama, cofanele ambulensi. Oh, ha, mani. Mama, sithini namba ze-ambulensi, mama? Lo mntu ngumntu otheni nalona? Hello. Hello? Ewe. Umngani wam uTimothy kwenzeka ntoni kuye? Nditsho uba lo simbhaqe ehlathini esitya amagqabi. Samleqa sambamba waphuncuka esibetha. Sithe sisamleqa wakhona wasuke wawa kwathi kanti kuphela kwakhe. Silapha esihlahleni emahlathini ngoku. Hello? Sisindisa isithuba sikaXolelwa apha eMonti. Kufike indoda yabadubula nobrother wam yabaleka. UXolelwa kuthe kanti akadubulekanga wavuka waphinda wawa yathi kanti kufa kwakhe. Ndiyacela nize. Le kholi igqiba ungena. Ithi uXolelwa usishiyile akasekho. Nozuko, ingaba unalo ulwazi ngale nto yenzeka apha? Ngapha aboniswa akwazi ukuphefumla. Kwelinye icala ndiphinda ndive ezinye iindaba. Nozuko, ndiphendule. Boniswa! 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 Oyini mntase, ndicela uvuke Boniswa mntasikhaya. Boniswa! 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 Yes, lo mfazi akayibambi ifowuni mani. Onyana, amapha ayibambi lo mntu ifowuni. Into endizayenza yenye yoba mandivele ndimndwendwele nje qha. Yenini? Njengoba ndicinga fanuba niqashile nje, ninethemba lusuku lokugqibela olu lulapha. Enye into endiyithandayo ukuba lo umshikashika siwenzayo nicinga fanuba uyafeyila. Ukuxhwele lapha kwanja ziyaluma. Laxhwele liyawathanda amalungu omzimba sakhaba kakuhle. Intliziyo yakho. Qhaqha intloko esiphakathini ngezembe ndiyicande. Uyandiva? Ndikukhuphe ubuchopho ndiwatsala amehlo. Ndiyowathengisa. Senikhe niphinde nje. Ndiyibone nje nisokolisana nongonyama. Awundazi. Dala mandiniva nipepereza nithetha phantsi naphezulu ndiyaniqonda umsindo wenu ubusukela phi. Nendlala kwayiyayilenzo lakho. Into endizayenza ke wena mfo kaNgonyama nawe nomapha nizawubhebhisitha ke ngoku. Ndiyababona noko bayapenika nabo. Ndizobathengela nje into etyiwayo nje msinyane. Yethi nje imizuzu qha ndiyicelayo kuwe. Ubaleke ingathi awuyanga ke. Hayi kwedini. Unyanisile. Andizuva ngawe. Ubaleke ingathi awuyanga. Ndiyayibona manona ntsika nomphathi lo wethu akade afumaneke bo ndifuna nje uqonda into ezinjalo ndize nokutya. Ngonyaka uzothupa apha phantsi fast fast. Mama, awume mama. Angathi ndenzele inceba nibe nisendleleni kaloku. Kani. Kubaleke thina mama. Hey, nenza nongo. Nama ngenyawo. Hey, hayibo. Batheni abantwana? Nitheni nina? Hayi, bebezolula, bhekela. Oh, mina ubaleke ezi zinto. Ndakuxelela. Zutha nditshongo. Sizohlulwa abantwana abangaka ne. Ziyageza nto. Bebekile. Ye nina ye. Ithena nina na. Ishwa zingqondo. Ngidlala ngo sezapha. Kanhlale phansi nini. Ngathi sinqanda aba siphinde sinqande nani. Ye? Itheni ngafuna uhlala phansi? Hlalani phansi nina mani. Yebo nganyama ushilo abantwana. Teruti uyiva ke le? The. Ingathi abantwana babalekile. Wohlulekile ungonyama. Hayi hayi hayi. Sundishawuta mna Thebe. Khawulezisa wena uzapha. Andibazi uba bayephi. Yho! Hayibo ngonyama. De ngonyama. Ngonyama. Hlulwa ngabantwana. Yho! Bule, bule, jika, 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 jika. Khawuleza mani, jika. Khawulezani mani nina la. Khawulezani, khawulezani. Khawulezani. Manene nani manenekazi bonomngqishwane yini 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 bantwana bam nizikhuphela apha ngenise natsho nathi nidinga amanzi nizide nize mgxobhozela ibingekho enye indawo nayoba nizokonwabela kuyo ngaphandle kwale bona ke ngoku.